Dam kim tek hia? Jesu a neu lai-in ah a nu le a pa thu mang hi cih Pasian min phatna nei khawm ni maw? Amen. Hello, tuni tangthu gen na nei kik ni maw? A masa in ah tangthu gen theih nadingin ah cidamna ludamna le hun pha hong pia i biak Topa Pasian tungah lungdam ko masa hang. Hih tangthu a za a ngai khempeuh maw, i biak Topa Pasian in i kitangsap bangbang thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen Kei bang naupang no cih thulu hi in ah Luka a lian 2 sungah kimu thei maw? Tuni i kamlon ngah ding pen Ruth Dim nang nong sim dia, Luke chapter 2 verse 52, 51. Luke chapter 2, verse 51. Then he went down to Nazareth and was obedient. Zolai a sim ni maw? Luka a lian 2 a neu 51. Tua ciangin Nazareth ah paisuk a thu a mang hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Tua le tangthu i gen ma in ah dotna khat hong dong nuam ing ei maw? Tua dotna pen bang hi ding hiam cih leh, no maw, mi na it mahmahte uh maw, hong it ing ei cih a theih nadinga no bang tawh, bang ci dana lakkhia? I nute, i pate khawng ahih kei leh i lawmte khawng, i it, no na it mahmahte uh maw, no bang dana na itna uh lak? Thu mang. A thu uh mang. Tua le a thu uh mang, tua lo a dang bang hi lai? Nute in hong sam ciang pai. Okay. Tuni maw, i thugen ding pen a thumang mahmah khat, tua tangthu gen ding maw. En, i nute khawng i it ciangah a thumang mate, Ruth Dim cih dana. I nute khawng. He, Lenpi in zong i thumang. Topa Jesu zong maw, ei dana Lenpite cia zong pha ngei, Ruth Dimte cia zong pha ngei e, amah neu kiukiau. Amah i neu lai tangthu gen ni maw, amah i neu lai thu. Amah a neu lai-a pen a nunu le a papa thumang hi ci. Tua ciang a nunu in ah, a man maw, nunu in ah maw, "Hei, hia, an ne ta ding hong pai vo," a cih ciang amah pai semsem, pai semsem in ah, pai semsem in ah, tua ciang, "Haw o, hia, an na lui o, haw o," a cih ciang a, Topa Jesu in ah bang a le, sabuai tungah ante lui in ah, "Hong pai ta vo, an ne ding," a cih ciang pai in ah, an hoih taka nen, an a nek ma man maw, thu ngen. Topa kiangah lungdam ko in ah thu ngen. Tua khit ciang a, an a nek khit uh ciang a maw, khat veivei amah a lawmte, no lawm na nei uh hia? A lawmte khawng tawh kimawl in ah, tua ciang a amah a lawmte khawng tawh a kimawl ciang a, mi khempeuh tungah amah a dik mahmah. A lawmte khawng in bangbang a ci zong a amah maw, amah thuak ngeungeu in ah, amah mi hehpihna nei in ah, mi khempeuh it maw. Tua banah a nunu in ah kimawl khin ta in ah maw, "Aw, kimawl hun cing ta ei leh, inn ah hong ciah ta vo," a cih ciang a man, "Ut nai lo," cih bang ci ngei lo. A ciang a man, "Aw le, aw le, hong ciah ning ei," ci-in ah amah tai vingveng hi ci. Topa Jesu pen a neu lai thu mang mahmah maw. Tua ciang a, a papa in ah bang hi hiam cih leh, a papa in maw, lettama ci-in ah inn khawng a lam e, tutphah khawng a bawlte no na thei uh na hi dan a, amau hiah sek, na thei uh na sek hite pen sek kici sekte tawh mang hite baw, tutphah hi, i tutphahte khawng tawh hi ciang hiah i piano a tuamnate khawng tawh hi ciang bang hiah i sabuaite khawng amau tawh a bawlte pen lettama kici in ah inn lam siamte maw, na bawl siamte. Topa Jesu papa pen in ah maw, aman tutphah khawng, sabuai khawng. Topa Jesu papa Joseph e. Joseph in ah maw, aman tutphah khawng, sabuai khawng a bawl ciang a, a papa in ah, ha, Jesu hua tengah sek ong laksak sin aw a cih ciang aman hiah, ho papa, ho hiah ong tai ci pia. Tua ciang a tun i nasepna teng, i inn teng nin lua, ong clean up o ci, ong hah siang aw a cih ciang, aw le papa, aw le papa ci, aman hah sitset hi ci. No na tua ci uh hia? Ta ci maw? Topa Jesu zong tua ciang aman maw, baby te a muh ciang a hiah naungekte, naupangte a muh ciang a maw, aman aw, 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 naunaute a ihmut hun ta e, ihmutsak vo cin. Amah a naunaute khawng a ihmut ciang a maw, a nunu in ah, shh, naunaute ihmu, gamlum lo ding a cih le maw, Jesus pen maw, Topa Jesu pen gamlum lo maw, amah dai khinkhian in a om khinkhian. Tua ciang amah nunu tawh maw, khat veivei ciang a nunu in ah hua huan sung khawng a paipih in ah, singkungte khawng, vasate khawng etpih in ah, Topa Jesu in ah ganhingte maw, miksite nangawn, hiah uite, zawhngeute, aman tuate bawlsia ngei lo ci. Aman bawlsia lo, aman it mahmah. No na it uh hia? No ganhingte it maw? Ha, Topa Jesu pen maw, mi tungah, ganhingte tungah, na khempeuh tungah amah pen migi mahmah maw, Topa Jesu. Tua le amau, a nu le a pa in ah, amau kigin ni ong tung ta. Kigin ni a tun ciang a amau nipi ni a ding hoih taka kibawl sitset in ah, tua lai-a pen amau maw, Sunday ni kuamah kikhawm nai lo e. Amau Sabbath ni maw, Saturday ni amau kikhawm, kikhawm in ah, tua ni a ding pen amau kiging in ah, Sabbath ni ong tun ciang a amau biakinn a pai in maw, biakinn a pai ciang a amau tua lai-a hih i Lai Siangtho bu hih dante amau om nai lo, kibawl thei nai lo, kibawl zo nai lo i ciang a, savun pen maw, hih dan a kizial, hih dan a savunte amau hih dan a kizial in ah, hih dan a zial in ah, tua ciang amau a sim nop ciang a, a savunte pen hih dan a khahkhia in ah, hiah, hih teng ah a laite hih dan a sim, tua a sim khit uh ciang a hiah zial kik uh hi. Tua Topa Jesu in ah, aman Lai Siangthote sim in ah, Lai sungah bang thute kigelh ci a nunu le a papate in ah maw, a gen ciang hoih tak ngai hi ci. Hiah Ruth Dim le Lempi zong tua dan hi lo dia, mate hiah i lawmte zong tua dan hi ding e. Tua ciang maw, a nunu in ah, Adam le Eva khawng, tua hi ciang bang tangthu khawng gen in na um ua? David le Goliath. David le Goliath, tua ciang bang? Moses maw? Baby Moses. Moses tangthu khawng, amah, a nunu in ah maw? Baby Jesus zong. Baby Jesus zong. Baby Jesus gen ding maw? Aman maw, Lai Siangtho tangthute a gen ciangin ah, hoih takin ngai in ah, ciamteh hi ci. Tua mah bang a maw, Topa Jesu a neu lai-ah a thuman mah bangin ah, tu-in ah Topa Jesu in eite zong, hiah, Ruth Dimte, Lempite, hua, lawmte khempeuh zong Topa Jesu in maw, amah dan a a thumang dingin ah hong deih hi ci. Tua ciangah en thumang maw, nu le pate, i sia siamahte, i ute thu i man ciangah maw, ei pen in ah Topa Jesu i a nuntak zia maw, Topa Jesu i a gamtat zia pen eite in ah a cing maw, Topa Jesu gamtat banga a gamta hi hang ci. Tuni i tangthu gen ding tua teng maw. Tua hi in ah Jesu banga, Topa Jesu banga i thuman theih nading maw, hanciam tek ni maw. Tu-in ah papa in ah question maw, dotna hong dong ding hi leh. Lenpi ngen aw leh, dotna dong ding maw. Tuni i dotna i dot ding pen baih mahmah, man maw man lo cih hong gen ding. Ok. Ready ta maw? Number khatna ah, Topa Jesu in ah a nu nasepte huh in ah a pa nasepte huh lo hi ci. Man maw man lo? Man lo. Lenpi man na? Man lo. A phi man pen bang hi ta? A nu le a pa thumang. Ok, a nu le a pa thu mang hi ci maw. In a nihna ah Topa Jesu i a pan pen lettama ci-in ah khutsiamnate nei in ah a tuamtuam bawl hi ci. Topa Jesu in tua bang nasepte pen huh maw, huh lo? Huh. Takpi maw? Lenpi e, a huhna? Huh. Huh. Baih thei mahmah ei. A nunung pen dotna maw? A nunung pen dotna bang hiam cih leh Topa Jesu in ah ganhingte, ui khawng, bawng khawng, zawhngeu cihte, hih ganhingte tungah itna nei hi cih a man maw, man lo? Man. Lenpi man na? Man. Man mate, itna nei hi ci. In tuni dotna dawnna pen tua teng hi ding hi. Tuni a i zak tangthu tungtawn in ah hih naupangte mate in, naupang neute a kipan naupang khempeuh i nuntaknate Topa Jesu mah bangin ah i lungsim, i ngaihsutnate khangto ding, i pumpite zong khangto ding, Pasian mai-ah maipha a ngah leh a thumang tanu tapate i suah theih nangin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.